Hello, kan sung mite ho, masan Kuki Poor Family Vlog ka channel hin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tuni kho a ina bol kit diu hi ahile, thumbnail a ina mu ma bang un, Advance Future na. Hiche chu ihin bol kit diu hin tin. Hijeh a chu ka channel a hi athah nahi a, hung lut masapen nahi ahile, like, share, subscribe, bell icon all in nei koi peh uvin ti chu amasapen a kahung taona ahi. Ahile tuin ina sei diu chu ahile, hiche chu ipi phatchomna um ham ti chu ina sei utin. Hiche chu option thum um in na, hiche option chu ni chu amasa chun, video masapa chun ina bol tauvin na. Tua athum channa pa chu sopi u le nao khat le ni in video hin sem in ti ahi kit jeh a chu na. Hiche a hi jo kham kham a kol ho thilbol mangcha hin bol diu hin tin. Ken jong phat kanei ji pon, ti le kei jong experience ma kahi behseh lou lai jeh a hin, keima own video tah kasem thei pon, hijongle athu themkhat hin sei inge kating, kahin seina ban jom a chu a link, description a link kahin pe ding, hiche link a chu kona chu kol ho thilbol ina kivet uva, eihon jong ina kibol doh thei u ahi. Hijeh a chu koi tabang kol pao helou i um uva ahile, ti a chu ken alhangpi khat na chu kahin sei ding ahin, ithem khat na description a ilut uva, kol ho thilbol vet na het mo uva, ahile comment in tua bang a chun hin sei kit ute na. Ahile abana sei kit diu chu, hiche hi athupina chu, masa option ni iti ho toh tua option athum channa pa iti aboncha kei thakhat hung kibang hin na. Athupina hi, mi tulai hi YouTube khang ahitan na, hijeh a chu koi tabang khangthah ho, ahung kipan til ho YouTube thanom, ahivang a chu YouTube algorithm ti di ba hin tin na, achi dan, YouTube chi dan, YouTube dan ho hethem lou um jeh a chu na, chu hi kah la khat le ni sopi u le nao in iphatchompi kha leu ti a chu kihin bol ji hin na. Hijeh a chu lunglut tah a ina vet diuvin hung kitem uvin ahi. Hiche aphatchomna chu ahile chu hi, hin bol diu ho hen lang video masa a ho hijongle, hiche ho jouse hi ibol lou uva ahile, monetization on kibol thei lou na. Channel monetization ahi thei lou teng le, monetize kibol thei lou teng ahile, YouTube a chun sum, ijat views mu in lang video ijat upload jongle chun earning um thei lou ding na. Ajeh chu mihem hi sum duna thu ahipon, itoh ibol jouse hi sum le pai angai ahitan na. Hijeh a chu ithanop nau ahi chung vu ma chu, sum le pai cheng khat cheng ni ga muna thei hile, kiti a chu kin gel ahin, hijeh a chu sopi u le nao te hon jong hiche lai pa chu ina hetthem diuva hung kisei ahi. Mi bang khat in chu kisei teng le sum du ti tabang khat ahi, kisei nom jiuvin na. Hijeh a chu tichan chu kin sei hin tin. Ahile option thum kiti ji pa enable angai, green dollar, green a, green hisah ding na chu option pa chu hi ngai. Masa ni teni chu hin sei tauvin, tua athum channa pa jong hi abon a thakhat hung hiuvin. Hiche hin kibol doh teng ahile, video ho hen lang ateng ahile, ithem khat na, na video sem a chu YouTube in company in complain ham khat ahin nei kha uva hijongle nangin jong nadihna pa chu nasei le kit theina, claim nabol, appeal nabol le kit theina chance um ahi na, chu jouse in bol theina teng le. Masa in sei bang uvin, thumbnail ho jong hi professional thet nai ho jong kisemna thei diu option hung um ding tah na. Teng le phone number verify hung kibol teng a chule YouTube in jong eihet u tina tah na. Ateng ahile, eihet teng ahile, live stream ho hi hen lang, ipi hen lang. Ichong chu nikhat na chu nivei thumvei bol thei diu tah na. Ateng ahile, achu kit le video ho jong hi 15 minutes kal hi ki upload thei lou chu, chu on hilou le na. Ateng le hichu chu on hung hi ti lou, 15 a kona chunglang chu thum le li jong nikhat na upload thei hi kiti hi na. Ateng kit na hile, khat chu hi kit na hile, adang dang jong aphatchomna tamtah um in hijongle abon a chun asei da tau hitin na. Ipi chu hen lang hijongle chu jouse hi hin kisuhtup chet teng uva hile, i channel chu ajouse kisuh ahitai. Monetization kibol thei ahitai. Ti chu malam future diuva chu apha ahi ti chu na, hin seidoh hin tin. Description a hin ka video masa a pa chu kahin koi na. Hiche pa jong chu ina vet thei u ahi ti chu kahin sei ahi. Video ikhat in ana ve tau hite, description a kon in ana ve tau te. Chrome a ga lut hitin. Chrome a jop, achung pen a hi ve lang studio.youtube.com kiti hi na hiche. Cash lut sa hi jeh na chuti hin. Chen ga lut le, che ga son le hin. Tin le YouTube Studio kitin tin, login na, login pa son tin. Tin le ti hung hin tin. Tin le channel chu lai hin hung min tin na, channel pa chu ti hung hin ding tin le. Tin kai su le chun. Anoi lang setting mai na, setting a hin lut le chun. Hitin lut, hitin lut jou tin le general channel kiti na, upload feature kiti channel a hin lut kit le hin. Ti hung hi kit tin, tin le tin. Chulai chu ve le hin basic info, basic info advanced feature kiti na. Advanced feature, tin le feature eligibility. Chupa hin lut le hin. Enable, enable, enable. Ti hi e na. Hiche chu, hiche lai hi enable, enable, thuma hi green hi ngai e na. Mi atamjo a chu Gmail ham khat account ga kikhon a video ki upload na. Hiti a chu YouTube account dan a kigel jong mi tamtah na kium a na. Ei jong na kium a kihi jeh na chu na, jeh na chu sopi u nao kah la khat ani in um kha deu ham kiti a chu, khonung le igenthei lou na diu a chu na. Kin sei ji ahi e o. Hina chu na kihethem jiu te. Hina chu, hiche hi achung pen pa hi masa a na sei ma un, hiche pa hi enable kiti pa hi na, achung pen pa hi. Achung pen pa hi ahile, Gmail account hin kihon doh doh chule chu enable kiti ding tai. Ahivang noiya teni hi disable kiti ding ahi na. A second na pa jong hi, amasa chunga video noiya description a hung kan pen, hiche video a khu enable a second na pa option hi hin bol hitan na. Tuni khu a hi kit le sopi le nao khat ani in, comment hin bol kit jeh na chu na. Tele keima tah a, hin phone a hin sei um jeh na chu, hin bol kit na hin. Jeh na chu enable kiti pa hi chu tuni a hi enable athum chan na pa hi hin bol diu ahi na. Chu hin bol thei na diu a chun keima tah in phat jong ka nei ji pon na, tele, experience mong mong ka het lai jin. Ati ngai jong le chu hi bol ding a le YouTube account khat hon kit ngai na, phone dang ngai kit tele, phone number dang dang ngai kit jeh na chu, boi le le jeh na chu hiche hi kei account ka sim ni ka nei hin chu ka sim khat pa hi, account pa chu ka kihon a na. Jeh na teni ka hin bol hin. Jeh na chu boi le ang kol ho a pa chu ina vet diu hin na. Ahivang kol ho hin sei jouse chu ken, ka video a chun, alhang lhon in khat ve ding a chun explain ka hin bol ta na chu ina vet uva. Ina kibol doh diu va chu. Ihung kiti mo hitai je. Ana kibol, ana kivet na hitin, ana kibol doh hite ti chu. Bon a hung kiti nau hi, bon chu ken dam sel sel tauvin.